Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti aijja 19 tarík November 2018 cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Adem Sodor dóitto giyé dé ere bekanuni mara dóra. Dec bidecor azadir tehkik goráiyar dái Bormát góilto dibálla fáisala goijjé UN e. Rohingya ókkol woton wafesir intezam 2019ot óibo hoi elan goijjé Bangladece. Rengunot dóri raikké dé Arkanor Rohingya ókkolore nevi loi wafes barái diyé Arkanot. Hóboror tofsil. Bot loi Malaysia zadde ere Bormát dóri félaiyé dé Rohingya 106 zonore Adem Sodori goijjé hoi Arkanor Pokto Annawiye begor kemotti Musolman dui zonore dóitto giyé zere bonduk solai manúic gail goijjé. Kemot góille dé Sintemo 12 nombor hefazoti fulic fouj Annawiye farar zimmadar ókkol beggúne 60 zon loti giyé, zine manúic ciracitta gorér hoi maincór uzu bekanuni bonduk solaiyé. Begor kemot hátiyari takotwar ókkol góli maron duniyair ain kanunore sai suti mukalefot goijjé fán óiye. Begor kem hoóde iín kemor zimmadaror intizamir nise táka fore, UN ók, hókumote ók, awami zimmadari loi samla fore. Kemor mazé jurum goróiya ókkol tákile yó beggún noóibo, ek ad zon óibo dé ítarare kemor zimmadar ar zimma asé dé ítara dóri dibo dé. Nofaille fulic matái dóribo, endilla bekanuni bonduk solon hoóde yián fottí dakottí bekanuni óiye. Fact Finding Missionor rehbar Marzuki Darusmane UN ot boyan diyé dé ere Arkanot aijjó jenosaid soler buli hoiyé, ziyánore Annawiye kemot fulicor hamla yiáne fakka sabit goijjé fán óiye. UN General Assembly tisra komitir mazé Bormar insani halot ókkolor babote bot loi aksoriyotor fáisala goijjé dé ere Bormar mamla ókkolot dec bidecor azad tehkikor dáiyore góilto dibálla yó camil asé dé fáisala goijjé. Fáisalare fakka goijjé dé yián mozin Bormát asé dé insani hókor jurum beggúnor uore eteraz gorí dec bidecor azad tehkik goráiyar dái góilto dibálla dé Rohingyar uore adumabazi goijjé dé ítara zimma lowa táke fán amolot ana foribó, ziyán Bormár torfótti UN or nomainda Hok Tu Suye dóro gorí inkar goillé yó himayoti 144 bot loi aksoriyotor rai mozin tisra komitiye fakka gorí felaiyé. Bangladecor sahara loiyé dé Rohingya ókkolore Bormát wafes de faraibár intezam aiyédde bosór 2019ot óibo buli Bangladecor hókumotor uñsol tokkar adikari, Refugee Relief edde Woton Wafesir Komishonar Abdul Kalame hoiyé. Aiyédde bosór Bangladecor jeneral bot óibar asé, Rohingya ókkolor woton wafesir intezam ókkol botor intezam edde bot furai baade toi óibo dé yián zahér goijjé. Rohingya ókkole gelle 15 tarikot Ittehad ar Ittefakor sáte beggúne fúañti zor diyé dé yiánot Borma Bangladec camil takotwar dec diyan uddúa ficcá zagó goijjé. Rohingya ókkol nizore nize sini faijjé, nizor takot, nizor salahiyot ó sinon zoruri, nizor mamlat beggúnottú bera behétor monzilore nize baze behétor banai fare dé. Duniyaiye amol gorér hoi hát bukot di sai tákonottú bera mili zuli amol goríbar kucíc goron sa, hodún mamla nize baze amol goillé boni aiyé dé. Woton wafesir mamlar mazé fura duniyaiye mana goijjé dé ere mazottí sinar rai loi Bangladece bolazuri goríballa kucíc goijjé dé yián Rohingya ókkole ittehad loi nakam banai nizor kamiyabi hásil goijjé. Bormar sensasor mamlar mazé yó Rohingya ókkole ittehad loi kamiyabi hásil goijjé dé endilla ittehador mazé aró kamiyabi bicí asé dé yián buzá foribó. Héilla héilla roibare ekká begor kemor 106 zon Rohingyare Bormar fanir fouj nebir gáñtittí nebir jañs loi wafes ekká barai diyé. Begor kemot 2012 lóti cúru gorí bicí tonkisor halotot guzora gorí baade bordacor baáre ói Malaysia zargói de ere doijjar mazé 20 din fán táki Bormar hátot dórat foijjé. Ítarare Rengun Caudengot asé de Cuima holot rakí baade wafes Arkanot barai diyé de. Manúic ín ekká for ata hañsor manúic ókkol bekkún oinno somaj loi mili zuli aiccíl, Mog hotá yó hoói fare de endilla Borma hotá zane de yó bicí asé. Hána finar tonkis ói ummid háraiya halotot begor kemottí hár torika loi neeli zaigói baade wafes aiyé de ítara aró dukkót fore de halotot asé buli begor kemottí U Khin Maung Htun ye hoiyé. Arkan News ore towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.